Welcome back to Sushi Tech Tokyo 2026 Japan Stage, everyone. それではお時間となりましたので、セッションを再開いたします。We are ready to start our session. 続いては Go Global Strategy Talk and Deep Tech Pitches 世界へ挑む戦略とアイデアと題しましてセッションを行ってまいります。Our last session of the day is Go Global Strategy Talk and Deep Tech Pitches Strategies and Ideas for the World Stage. それではモデレーターの方をご紹介いたしましょう。Let's invite our moderator, New Energy and Sensorial Technology Development Organization Director, Startup Support Department, Mr. Michio Seita. 先僕だけ。Thank you very much. Great to have you here. So the floor is all yours. Okay, thank you for introducing. My name is Michio Seita, Director of NEDO Startup Support Department. To everyone, thank you very much for joining us. I really deeply honored to have this opportunity. Today, we're going to share with you the real voices and experiences of startups supported by NEDO. Before that, I'd like to introduce NEDO's Startup Support Program just briefly. NEDO is one of Japan's 画面映ってますかね? One of Japan's government funding agencies established in 1980 under the Ministry of Economy, Trade and Industries. It was just after the second oil crisis, and we had conducted various kinds of national R&D projects related to new energies, renewable energies, and energy conservation systems, etc. And we have expanded our R&D field gradually to including AI, robotics, hydrogen, semiconductor, biotechnologies, etc. And also now we are focused on supporting startups R&D across those fields. Actually, we provide comprehensive support for startups through the very seed, early, and mid-stage startups as they grow. Especially in 2022, the former Prime Minister Kishida committed to promote investment in startups tenfold in 5 years. The next year, in 2023, we launched the Deep Tech Startup Support Program with a budget of 100 billion Japanese yen, or $700 US. We are providing grants to mainly seed early startups. These are our portfolio companies. We have conducted 8 open calls so far, and currently we are supporting over 100 startups. And also, in the NEDO Entrepreneurs Program, we are supporting individuals who have their own unique technologies and small startups just after established as well in this program. So, to start, I would like to introduceすいません、これ。Okay, now for the panel discussion, sorry about that. I'd like to introduce Sato-san from Topologic and Kitamura-san from Floatmeal. We are supporting Topologic in the DTSU GX program and Floatmeal in the NEP. あれ、プレゼン資料ってそのまま使っていいですか？はい。はい、お借りします。お座りください。はい。あ、後でいいのか。まず。So, Sato-san, Kitamura-san, thank you for joining. The first, could you introduce your company and business just briefly? Can you go for Sato-san from Topologic? Sure. Okay.
Thank you everybody for your time today. I'm Taiki Sato from Topologic. At Topologic, we're developing a very high performance semiconductor solutions using a novel material technology called topological magnets. Now with this new type of material, we're developing memory technologies for the semiconductor industry that is hundreds of times, 10 times more efficient than what's available on the market. We're also delivering new types of heat sensing solutions that can detect very early signs of things like battery failures and anomalies in electronic components. And we're delivering this to become a global standard as well. With the support from NEDO as well, we're developing a memory technology that can become a de facto standard as a memory technology in the semiconductor industry. And by collaborating with not just Japanese organizations, but with global organizations, we're trying to make this into a global, something that fits into the global semiconductor ecosystem. Our sensor technology is also something that we're working on to integrate with the industry as quickly as we can by working with a lot of, companies that have EV batteries that in their system. So we work with a lot of automotive companies. We also work with a lot of electric companies that work on inverters and modules that have very strong, powerful electronic components inside. So that's me, and that's what I do. Okay, thank you very much. So the next, Kitamura-san from Float Mill, please. Hi everyone, good evening. My name is Moana from Float Mill. We have this vision of sustainable nutrition for everyone. So what we work with is this protein source called duckweed wolffia, which is in the center of this picture. And we want to provide the whole world as a sustainable nutritional source. This is the picture of where we are farming this plant called duckweed, ukikusa. We want to create a new industry through the power of tiny plant. It's about this size, and we use microbes to grow this plant. He's my co-founder from Bangladesh, and we incorporated this company 2 years ago. So this is the plant called duckweed. It is the next generation protein source. It has more than 44% of protein within 100 grams. This is more than soy. And the reason we think that this is the most sustainable nutritional source is because of its low intensive use, such as water and land. So if you compare with soy or some algae or crickets, the land and water used in order to create 1 kilogram of protein is very less. We are first in the food industry. We want to provide it mainly as a powder. If you come to our booth later over there, you'll be able to taste it, but it tastes a little bit like matcha, and it's very tasty. It doesn't have much bitter taste. We are expanding globally. I will talk about it more in this panel discussion. Thank you. Okay, great. Thank you very much. And by the way, now we are speaking in English, but I think it's almost all audience are Japanese, so maybe we can make this session in Japanese one option. So 日本語でよろしいですか？お願いします。はい、大丈夫はいです。はい。そうしましたら改めまして、進めてまいります。はじめに、NEDO の支援についてどのように使われているのかお伺いしたいと思います。トポロジックさんには、DTSU のプログラム、GX の面で、使われていたりしますけれども、採択されてどのような活用されているのか、また新たにこんなことができたみたいなことがあればぜひ教えていただければ。はい、ありがとうございます。まず我々ですね、NEDOさんの DTSU 以外にも先導研究というプログラムでも、はい、研究プログラムをさせていただいてますし、あと最近だと大企業調達加速化事業という中でもご支援いただいております。なのでもう本当に多方面でいろんなフェーズでのご支援いただいているので、まさに例えば DTSU なんかですと我々半導体メモリというある意味開発費がかさみやすい産業での開発を進めております。
なので、DTSU のプログラムを通じて、そういったもう半導体産業の、大規模な開発、試作ラインでの試作を行ったりということが実現できているっていうのが非常に大きなところかなと思っております。ただ各フェーズでそれこそ大企業調達加速化事業なんかはもうどちらかというともう企業さん向けにある意味応用の開発を進めていくっていう中で、ある意味企業さんが採用しやすいように、そこを支援するっていう形でご活用いただいて、それがある意味後押しになって今一緒にご一緒させていただいている企業さんも採択してくださった背景もありますので、そんな形でもいろんな面で加速をお手伝いしていただいております。はい、どうもありがとうございます。私どもNEDOとしてもですね、スタートアップの皆さんにいろんな側面でお使いいただけるようなプログラム、複数用意しておりますので、これを知ってると知らないとでは多分かなり何しろダイリューションしないお金なので、非常に今のお話を伺いながらうまくご利用いただいているのかなというふうに思いました。大変ありがたいです。NEDO としてはですね、スタートアップ向けの支援に加えてある程度、ステージ進んできたら今度はいわゆる大企業向けのナショナルプロジェクトと言われるような、そういうものもありますので、ぜひぜひ今後そういうところも成長に応じて目を向けていただければと思います。でフロートミール北村さんにおかれましてはシード向けのNEP躍進コースというところで私どもNEDOを使っていただいていると思います。実際に採択されてどのような活動をされていらっしゃいますか？はい、私たち実はですね、この NEP100% 万円を補助いただくっていうような事業3回応募したんですよ。3年かかっていて、で私大学2年生の頃からこの活動を始めてるんですけど、学部生の時から応募して、最初会社を作ったのはアルバイト代で作って、でじゃあ3000万円って結構もう桁が変わるんですよ。なので私が大学院に入った時にやっと採択されて、これで本格的に会社としての活動がスタートできるっていう、もう桁が変わったすごく大きなきっかけとなったというような経緯があります。でこのお金の使い方としては、例えばこの浮草を栽培する時の設備に使ったりとか、あとはフルタイムの人を雇うことができる、NEDOこれ人件費に使えるっていうのがすごく大きな特徴だと思うので、ここで人を雇ってのチームを大きくするというようなことに使えたのもすごく大きな変化かなと思います。で今のパンフレットの裏にもあるんですけれども、我々北海道の方からさらに展開をしてですね、豊橋市の方に生産の拠点を今回のこの補助のいただいて、設備投資とか、あとは研究をするための必要な実験器具とか、そういうところにもお金を使わせていただきました。で、今後は海外の展開をするための準備をすることができたので、本当にこのNEDOのNEP3000に採択されたのは我々の会社にとって大きなマイルストーンだったかなと思ってます。はい、ありがとうございます。NEP 事業と同時か、あるいはその後に今少しお話しされた海外展開もお考えになられているということですけれども、実際それを念頭に置きながらの今準備段階っていうそんなイメージですかね。そうです。国内で研究をして、日本の技術としてしっかり開発をしていって、それが同時並行で海外にしっかり導入できるような準備段階というところで、タイの方で拠点を作りつつ、豊橋の方でも準備をするみたいな、なんかいろいろごちゃごちゃやってます。なるほど。はい。私どもNEDOですね、海外にもいくつか事務所を持ってます。で、例えばタイにもバンコクに事務所がありますので、ぜひ、ポテンシャルパートナーとか探されるんであればですね、ご支援できればというふうにも思いますし、でまた補助金の支援以外にもいわゆるハンズオンのサポートということで、プログラムがあるんですけれども、例えばイマージョンプログラムというものがございます。でこれはいわゆるスタートアップ向けのアクセラレーションプログラムでございまして、年に2回シリコンバレーとパリとそれぞれ日本のスタートアップ5社ないし10社ほどを連れして、海外展開に必要となるベーシックな知識経験、現地でのパートナーカスタマーインベスターとのミーティングですとか、そういうのを個別にアレンジしたりと
いうようなものも行ってますので、ぜひそのあたりの使い方も今後考えていただければというふうに思います。で続きましてですね、2社に共通するんですけれども、大学発スタートアップという側面でお話を伺えればと思います。トポロジックは東京大学、フロートミールは北海道大学ということで伺っておりますけれども、そしたら初めに北村さん、大学発で起業して良かった点、あるいはこのあたりが課題かなというようなこととか、もしあれば聞かせていただけますか。北海道大学初のスタートアップなんですけれども、すごい良かったなと思うときは、こういったような寿司テックのような展示会とか、いろんな食品メーカーがお客さんなんですけれども、お話をするときにどこの誰ですかってやっぱお話が最初始まるじゃないですか。その時にやっぱり大学の技術を使って開発をしてますっていうようなところはお話がどこの誰だろうっていうようなところからしっかり信頼性のあるお話につなげやすいのかなっていうのはすごいメリットとして感じてます。一方でチャレンジング的なところ難しいなと思ったのは、やっぱ技術だけはあるとでもそれをなんか事業として使っていくっていうのは結構全く違うようなスキルが必要だったりとか、いろんな新しい大学以外の人たちの関係者たちと、ネットワークとか構築をしていかないといけないなっていうのが日々感じていることなので、そこは結構その NEDO のこの NEP 躍進コースでなんかメンターの方にもすごくサポートをいただいているっていうようなことがあります。はい、ありがとうございます。トポロジック佐藤さんはいかがですか。そうですね、先ほどキャムさん言ってたみたいに大学発スタートアップっていうその大学のある意味お墨付きではないんですけれども、大学でちゃんと研究されてた研究内容がある意味競争の源泉になってるよねっていうところはなんか一定の信頼を、特にやっぱり僕らみたいなディープテックの分野だとあるのかなとは思ってます。だからそれをきっかけに、結局最後は自分たちで開発しなきゃいけないんですけれども、スタートダッシュとして、いやなんかお前がなんかそこら辺歩いてて酔っ払いながら思いついたアイデアがベースになってないよねっていう、そういうある意味ちゃんと認識をしてもらえるっていうのは一つ、特に創業間もない頃とかはすごく大きかったかなと思いますし、やっぱ今でも出てくる技術課題について大学ならではのやっぱどちらかというと僕ら物理学科の先生の研究室なんですけど、物理のやっぱりアプローチでこういう問題なんじゃないかとか、そういったやっぱ連携が取りやすかったりとか、大学の設備も一部、共同研究みたいな形で使わせていただいたり、そういったことである程度その小回りが利く開発ができるというのは大きなメリットかなと思います。で一方で、僕らどちらかというとやっぱりいろんな大学とか研究機関とか外部の企業との連携が始まっているフェーズにあるんですけど、特にやっぱそういうフェーズになってくると他の大学と連携して作った論文の扱いがちょっとセンシティブだよねとか、出てきた特許の扱いをどうする、特にやっぱ大学からライセンス受けている特許の扱いの柔軟性がちょっといまいち僕らがやっぱりやりたい通りにできない側面が出てきたりとか、そういったやっぱり大学との連携でまだまだ大学と、企業でどうしても目的が違うんであれなんですけど、そういった難しさを感じる側面っていうのはたまにあったりしますし、大学の先生の関わり方とかも大学によってはある程度企業にはここまでしか関わらないようにしてくださいっていう形で兼業申請を通してくださる場合があったりするので、そういった側面でまだまだやっぱりスタートアップともうちょっと連携できたら面白いのになって思う時はあるかなと思います。はい、ありがとうございます。多分日本では投資家目線で申し上げると、大学発だとマーケティングだったり、あるいは営業だったり、そういうビジネス面、ビジデブの面で、結構苦労するのかなって思うような方も多分多いんですよね。で、若者がわーって喜ぶようなエンタメ性の高いものとは、いわゆるディープテック、かなり違う分野なので、そういう面でもまずは大学の技術を元にしてるっていうのは、これは一つ大きなアドバンテージ、相手に信頼していただけるようなそういうものになってるんだろうなっていうふうに思います。なので、日本の、投資家の皆さんも最近ディープテック分野っていうのは相当
力を入れて支援していこうという方々が増えてきてますので、そういう方もぜひネットワークを広げながらですね、初めのその信頼を得る第一歩として大学を存分に使っていただければ、我々NEDOとしても応援してますので、ぜひ進めていければと思います。で次のテーマ、企業連携でございますけれども、今、トポロジックさんは私どもNEDOの大企業との連携のプロジェクトも、されてると思います、これはどのような思いから手がけてらっしゃるんですか、例えば。そうですね、我々の事業ってどちらかというと我々の技術をライセンスするっていうところが中心のビジネスモデルなので、我々の技術をどうしてもやっぱ大手の企業さんに採択していただかなきゃ事業化できない。で、その中で今採択してもうパブリックになっている情報なんではないですけど、今我々日本特殊商業さんっていう自動車向けのセンサーとか、スパークプラグとかを作っている企業さんとの、共同で採択していただいている事業なんですけども、僕らの技術を使って、新しいセンサーを事業化しようということに賛同してくださって、もう彼らが量産する、彼らが僕らの技術を使って自分たちの製品として売っていくっていう前提の事業を立ち上げようとしているところですね。なので我々どうしても誰かを介さないと事業化できない、どうしても半導体だとそれこそ工場を作るだけで何百億円買っちゃうっていう世界なので、そういった中でああいったその大企業に調達を促すような補助金っていうのはすごく活用しやすい枠組みだなと思ってます。ありがとうございます。フロートミルさんは今まだいわゆるシード機として、大企業、一般企業との連携っていうのはこれからかもしれませんけれども、何かその他の会社との連携っていうのはお考えだったり実際に進んでいることっていうのはあるんですか？今の我々の段階としては、一応ものとして粉末状態のところまでできている。なのでこれを食品メーカーの方々、例えば今既存の抹茶を原料として使ってるケーキ屋さんとか、あとは北海道の方で餃子を作って野菜餃子に入れてみましょうとか、なんか甘い系と、甘くない系と、あとは他にプロテイン飲料とか、なんか筋肉をつけるために飲みたい人たちのためのドリンク開発とか、あとは青汁とか、本当にいろんな分野のメーカーさんとお話をさせていただいて、で実際にこれ、私たちの企業としては環境問題の解決策につながればいいなって思いでやってますけど、じゃあそれを実際に皆さんに食べていただくっていうところにつなげるのには、やっぱり一つ一つの企業の課題解決につなげないといけないので、それをもう本当に全部バーってリストアップして食品メーカーの人たちにお話をして、こういうニーズがあるんだなっていうのをひたすら今お話をしてるっていうような段階です。あと試作もしてます。なんかゼリーの試作作ったりとか、いろんな商談が進むとですね、じゃあみんなで試食会しましょうって言って、なんかいつもいろんなものを食べたり、新しい商品を送っていただいたり、すごい楽しくやってます。ありがとうございます。楽しいですね。実はですね、まだまだ海外展開の話ですとか、あるいは国、NEDO を含めて、期待されたいこととかいろいろお聞きしたいと思ったんですけれども、ちょっと時間がいろいろお話もですね、尽きないところで、時間も足りなくなってきまして、第1部、パネルディスカッションとしては我々としては残念ですけれども、ちょっと一旦この辺で次回また来年お願いしたいな。わかりました。パワーアップして帰ってきます。ぜひお願いします。NEDO としても継続したご支援メニューございますので。でオーディエンスの皆さんどうもありがとうございます。何か結論があるというものでもないんですけれども、こんな雰囲気で、楽しく、スタートアップの皆さんと一緒に日本を盛り上げようと思って活動してますので、どうぞ引き続きよろしくお願いいたします。次は個別のピッチイベントということで、引き続きお楽しみください。どうもありがとうございました。ありがとうございました。Hello everyone. Thank you for coming to this stage at Sushi Tech Tokyo.
Today, we have three amazing speakers who will each pitch their innovative ideas and project. Let's get started with our first speaker. Please welcome Mr. Shibano from Prospective Technologies. Let's give them a big round of applause. I'm Mr. Shibano, co-founder of Prospective Technology. We are a software company specializing in battery degradation diagnosis and providing service under the brand of Evans. Batteries are everywhere, but all batteries degrade inevitably and non-uniformly. We believe even the best batteries is useless without performing monitoring. Battery technologies has advanced rapidly, but battery testing technology is still stuck in the past. We divided the market into two groups, onboard and off-board, whether the battery is still installed in the vehicle or removed from it. Onboard, there is no practical method and no battery degradation testing for battery car inspection or resale value for used car. And off-board, you can expect 100% of accuracy if you spend one day. However, even when in short time, the accuracy is dropping down dramatically. So that's a trade-off issues. We achieved a high accuracy, 94% within 2 minutes. And we hope, we believe we can improve much more better, up to 97% or more. To our knowledge, no other companies or studies disclosed to the market at this scale of data. Our solution is pretty simple. Just connect to the measurement instruments, and you can get the result within 2 minutes. Even the high prediction accuracy can expect customer for 20% of revenue increase. And onboard, pretty simple as well. Just connect to the OBD port and capture the 3 minutes of charging data. We deliver 90% of accuracy in capacity estimation with SOH, state of health score, and or battery grading information. For the first time, the reliable market assessment is possible in used car market. Why our performance so ahead in off-road? Industrial standard EIS testing method to measure the internal impedance and check battery health, but there's a huge problem. Once the battery tests begin, the battery is changed to internally changed start. And by the end of the testing, the battery's condition is no more at the same condition. We focus on the changes itself using DC to analyze. We perform transit analysis, not a steady state analysis. Our solution is compatible with any type of batteries, not limited to nickel metal hydride, lithium ion, and any other battery types, and a highly noise resistance capability we have. Off-road diagnostics is even more challenging in this industry. The signals are extremely noisy, and the vehicles are equipped with only low-cost, very cheap sensors. Currently, commercial available solutions rely on machine learning technology trained on big data. Our approach is different. We don't infer the SOH from the other vehicles' data. We diagnose the vehicle in front of us directly, accurately, and in real time. We are currently working on the Japanese, one of the biggest used car website.
and plan to launch our product this autumn. Once we succeed in the Japanese market, we will plant it in the US market. Off-board solutions, we completed the paid POC project in North Carolina, USA, and negotiating the next steps. And also we are discussing with another battery testing service provider for lithium-ion batteries in Chicago. Our business model is pretty simple, pay-as-you-go based, directly linked to the fast-growing number of batteries in the market. Our offered price will be very cheap, 500 Japanese yen for onboard and $1 for offboard. Japan's automobile industry and battery technologies are world-class. However, according to the Volta Foundation Industrial Association, there is no Japanese company who are battery intelligence software company. So we be hoping to become the one of the list. Our technology is proven and the opportunity is real. Now we are looking for the right partner and the investors to moving forward together. Thank you very much. Thank you, Mr. Shibano, for that wonderful presentation. Next, we have Mr. Uchiyama. Please give them a warm welcome. Okay, let me start. Okay. Hi everyone. I'm Junpei Uchiyama from Okayama University in Japan. Today I'd like to introduce our anti-molecular enzyme platform for animal health. Our message is very simple. One platform with two business paths: feed additive and the veterinary drugs. Antimicrobial resistance, AMR, is a global One Health problem. AMR makes the bacterial infection hard to treat with antibiotics. AMR move across the animals and humans and the environments. And today, I'd like to focus on the animal health. In animals, AMR is a production and food safety problem, such as treatment failure, economic loss, food safety risks. Here is a structural gap in animal health. Animal antibiotics must decrease because the regulation is getting tighter, but animal production is increasing. So we need new alternatives beyond antibiotics. We have two use cases in animal health. Before infection, the need is prevention. This is the feed additive path. After infection, the need is treatment. And this is the veterinary drug path. So our answer is the antimicrobial enzymes. They have a different mode of action from the antibiotics, and they have a rapid killing effect to the bacteria. So we believe this is a strong option in animal health. We provide an end-to-end platform for the antimicrobial enzymes, including enzyme design, in vivo stability and formulation, and manufacturing support. This platform actually supports the feed additive and the veterinary drug path. So this is an example for our veterinary drug path. And this enzyme called the LG3 show the 2.5 higher activity than the conventional strongest enzyme. And they show the 100% survival in mice. And we also developed the purification method, which has got the 3.3 better purification efficiency. So from one platform, we can build two business paths. Feed additive is a validation path, starting a poultry feed in Thailand and moving to the ASEAN. Veterinary drug is a licensing path.
starting with the bovine mastitis and then move towards the partnering. So we have two revenue streams at a different timing. Feed additive comes the first, and then veterinary drug comes next. Feed additive generates early revenue, and the veterinary drug creates a large upside later. This is our two-step growth model. We target the large markets, but we start from the two focus entry points. For the feed additives, we start with the Thai poultry integrators. Integrators are companies that manage the feed, farms, and the production all together. For veterinary drugs, we start with the animal drug companies in bovine mastitis. Why now? Demand is rising, and GMP path is taking a shape. And then we already secured $1.1 million in non-dilutive support. We already have the early tractions, and in both paths, early POC discussion in Thai integrators and the early partnering discussion in bovine mastitis. Our team covered the discovery, CMP, GMP, partnering, field validation. So our goal is simple: less antibiotic dependence and better animal health. And today, if anyone knows the Thai integrators, and introduce us, please. Thank you very much. Thank you, Mr. Uchiyama, for that wonderful presentation. Next, we have Miss Ota. Please give her a warm welcome. All right, may I start? Good afternoon. My name is Yukino. I'm from Humani, and I am very excited to share with you our feeling a hands-free mobility for self-empowerment. As how lucky are we to gather here today to look at the newest of technologies? For most of us, we have the freedom, power, and the independence to freely explore and challenge whenever we want, wherever we want, with whatever we want. But we tend to take this right for granted. But for elderlies, wheelchair users, or patients, they lose their losing or not even given in the first place the right to explore makes them feel powerless and unworthy. This tends to make them more passive and reluctant to move around or start to be engaged in any activities. Oops, sorry. So that's why we want to change this by letting them know that they are capable of accomplishing something more. In a world while the world is chasing automation using smart technology like AI, robotics to replace people, here in Humani, we value autonomy. Autonomy is an ability to make and execute your own actions. That's why our mission is to empower people with self-efficacy, which is a belief that you can do more through using technology. Based on this concept, we came up with an idea: meet feeling, a hands-free mobility for self-empowerment. By attaching this belt-type interface onto an existing mobility, we can use the trunk force to move the wheelchair. It offers stable, sporty, and most importantly, universal riding experience like no other. Unlike passive transportation, feeling requires the users to engage their bodies, therefore turning every movement into sense of accomplishment. Throughout this project with NEDO, we were able to explore many fields or use cases for feeling. And we are proud and confident to determine that rehabilitation is going to be our main focus domain. Currently, we are conducting 3 POCs with hospitals and care facilities to validate the impact of
validate the impact on cognitive and physical function for stroke and dementia patients. For our entry market will be rehab refugees who are underserved population of patients who wants to get better yet is restricted to do so due to our current insurance system. From there, we are planning to extend to care facilities and finally in and out of Japan. The future of feeling goes far beyond transportation and rehabilitation. By offering hands-free experience, we open new doors for job opportunities, universal entertainment like sports and gaming, and also cultivate social connections with people around them to empower, enrich, and live in their lives. So if you relate to our concept, please let us know. We'd like to share more about our recent progress. Here's my contact on the bottom. Thank you for your kind attention. Thank you, Ms. Ota. That concludes today's pitch event. Thank you all our speakers and everyone who participated. We hope you continue to support Sushi Tech Tokyo. Have a nice day. ありがとうございました。今一度大きな拍手をお願いいたします。Thank you very much for your wonderful presentation, our last session of the day. ありがとうございました。それでは以上をもちましてすべてのセッションを終了とさせていただきます。2日間にわたり開催してまいりました寿司テック東京2026がスタートアップ企業の皆様にとって今後のビジネスにおける一助となれたのであれば幸いです。そして明日のパブリックデーでは自治体のマスコットなども登場いたします。ぜひまたご来場いただければと思います。それでは皆様お時間の許します限り会場内にてどうぞごゆっくりとお楽しみください。ありがとうございました。So everyone, this concludes all of our sessions for today. We sincerely hope that Sushi Tech Tokyo 2026 held over the past 2 days has been a valuable opportunity for all of you and startups and contribution to your future business success. Tomorrow is a public day which will feature appearance by local government mascots and more. We would be delighted to welcome you back again tomorrow. For now, please feel free to enjoy the rest of your time here at the venue. Thank you very much.